I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Sama je Mafija. Danas ćemo igrati League of Legends sa Katom. Evo nam je Lux na midu. Malo prehčutra. Tako. Igramo sa Katom. Kao što vidim, moj namo imam jako slab AP, ali nema veze. Pa je bačio sam nenamjerno dvoje. Nisam to htio. Uglavnom ljudi, nadam se da ćemo danas dobiti ovaj game. Ja igram dobro s Katarinom. Nešto mi sada šteka. Igram dobro s Katarinom i mislim da ću dobiti. Dobro. Bolji smo od nje za sada. Dobro. I ljudi, sada sam malo tiši zato što igram LOL i pokušavam da se koncentrišem na to, ali nema veze. Evo vidimo, mi već ovdje dobijamo baran za šta je ovo? Nešto mi šteka. Evo ljudi, ovdje dobijamo ovaj bot, baran za sad. Evo sad imamo full kombo s Katom, evo vidi, to je to. Ajde, bije. Ništa, idući put više. Idući put ćemo imati više sreće, vjerovatno. Ajde. Pi, glupa Lux. Mrtva je sada, sada ću da ubijem. Ne, dobro. Bye bye. I to je to ljudi, odmah kill za nas, odmah kill za nas. Tako se igra s Katarinom. Sada odmah ćemo ići na lude neko. Samo sekund, moram ubiti još jednog kripa. Odnosno neću da ovaj rizikujem, dok se ja vratim, ovog će biti puno. Sjajan početak za nas za sada. Dobro smo, slabo nam je farm, ali nema veze. Dobro, sad ćemo malo ovdje čekamo. I evo na sada smo full, idemo na mid da vidimo ovoga dole, kako zove, što bi ja rekao Xinzao, ali on inače Xinzao. Da vidimo dva bota, vidimo tima. Zašto hila, to mi još nije jasno, ali dobro, mogao je bar mi nju da nahila. Opet pošto da mi nešto šteka, ne znam zašto. Znam da mi internet slab, ali ne bi trebalo mi šteka. Imam dobar laptop, evo vidite, nešto mnogo šteka. Stvarno se izvinjam zbog toga, ali tako je kako je. Šta je ovo? Da, ova je bolje. Mnogo mi šteka ljudi, izvinite, molim vas, ali ja sam stvarno ne znam šta je ovo. 283 pinge, pa trebalo bi da igram dobro, odnosno da igram bez lagova. Evo je Kata gore, nije mi jasno zašto ona nije mid nego Lux, ali dobro, nema veze, meni je sve isto. Evo sada smo se malo stabilizovali, ovdje ćemo odmah uvati Lux da gađemo. Dobro, samo neka priđe, odmah ću je ubiti. Idemo opet i dobar damage. Dobro dilamo za sad. Sada već imamo solidan farm, što je dobro. Jao, pola health smo je okinuli, samo prvom smo je gađali. E, sad nas se malo zajebalo, dobro. Vidite, opet pošlo da mi šteka. Razmišljam da prekinem snimanje ovog klipa, ali vidjet ću još malo. To neće moći Lux. Da vidimo, ajde, prva. Moramo koristiti prilike da je prvom potrefimo, jer nam je prva najjača moć. E, sada smo se malo zajebali. Dobro, mislim da... Samo sekund. Ubili mi nju, samo ona je pobila turet, pa zato ne možemo. Ali nema veze. Ima vremena. Čekat ćemo ovdje, čim ona prođe, ona je mrtva. To vam ja 100% mogu garantovati. E, sad, aj prođi. I ona je pala. Tako to radi majstor. Tako to radi. Sada ćemo ubiti ovi minioni ili ti kripovi. Idem odmah na ove patikice. Ili ćemo, ne znam, radimo to. Idem odmah na ovaj item, kako se zove, ovaj meja ili, dobro, ne znam ni kako zove, pravo vam kažem, piše ovdje meja, vjerojatno ću loše to da pročitam, pošto mi engleski ne ide baš dobro, ne bi baš da se blamiram. To je taj što bi ja rekao Međajza, idemo na Međajza. Evo, ajde jesu. Pogledajte su, ono još item osnovni nema. Pogledajte, zašto si bacio flash? Mogao si ubiti bez flasha. Mislim, mogao si ga bez flasha tući još uvijek. I to je to, morali smo ultati, ali nema veze. To je to, tako se igra s Katarinom. Najboljim herojom na igricu. Baron tako ja mislim, samo da ima lagu, jel mi odlično možemo da igramo normalno. Pogledajte i samo tog damage-a. Sada smo izgledali njen ulti, što je odlično. Što je posao manje. E, sada sam ovo glupo odigrao. Evo ga, evo je ovdje, evo ih Yasuoga, evo i Eko i Xinza, troje na midu su bili u jednom vremenskom periodu određenom. E, dobro, bravo. Ova, Lux ne zna da igra, to sad ne vidim. Znači, Lux je prejak. Ne znam da li da je ubijem pod Tauret, mogao bi lagano da je ubijem tamo. Ja se ne znam da je to bilo pametno. I to je to, ljudi. To je to što se tražilo. Jao, sada nismo uspjeli da ga... Ali ovo je naš kill, definitivno. Jao, ajde. Moj, to je to. Moramo pomoći timu. 5-0, sjajno smo počeli... Jel 5-0, da. Sjajno smo počeli... Game ovaj. Vjerovatno ćemo dobiti, evo vidimo, Xinza 3-3, on je dobar. Dobra igra, prije svega. Ja sam moram bazu pod hitno da me ne bi ubili. Vraćamo se, spajamo Međajzu i idemo onda na Luden Zeko. Evo ga. Gdje imam što je mogli sad, idemo. Pogledajte koliko mi fali, jao, šta je ovo? Pogledajte, jao. Ne mogu da uzmem eliksir zbog jednog jebenog XP-a koji mi nedostaje. Nema već. Uzet ćemo par ovih bočica i ovoga i krećemo, nema veze. Ovo ćemo staviti na prvi slot zbog ovoga, eto to izgledate vjerojatno i vi. Da bi mogli da se brzo portamo na ove vargove. Evo vidimo tu Lux koja ima malo AP-a. Dilamo u prvom 184. Trebalo bi tako nešto dobro. Ako me dobro služi matematike, koliko dilamo. Opa, dobar damage. Da vidimo gore, kao ova njihova gore karta nema pojma s pojmom. Nju ću lagano ubiti. Pogledajte, pa kako nije tamo dohvatilo? Stvarno nije jasno. Lux ima za sad 1-3. Dobro je to, samo da vidimo. Eko je dobar. Ne znam bi li išao gore da je provam da ih ubijem. Eko ne mogu, sigurno on ima ulti vjerovatno. Možda bi ubio kartu. Sada da pojdu. Dobro. Eko se sada gore portao. Pogledajte što je uradio čovjek. Trebalo bi sada da ja ga mogu baciti. Sad da probam. I ja, to je to. Dominating. Dominating. Ne znam kako se izgovara. Ali dominacija. No Fiora, don't help report. Evo. Mislio sam da vam meni kažu da sam noob, ali dobro. Pogledajte vi samo taj damage. Ja, nema se. Sad već nema health i mogla bi da me ubije. Što se neće desiti. Baran se ja nadam da neće. Sada ćemo probati. Sad smo mi nju zajebali. Dođi. Ne! Mouse! Opet pošla da mi baguje, nemoj, molim. Neću ja tamo. Aj, molim te, mi koči. Molim te. Evo, opet je počelo. Malo ćemo stanuti dok se ovo stabilizuje. Nadam se da će brzo. Ajde više. Mislim da je sad bolje. Jest, nije. Ne znam ni sam. Idi gore. Pogledajte ako mi koči, pa ne mogu da igram ovako, imam sjajan skor, sjajno sam počeo, evo koči mi. Ne znam bi li išao na bot, nego ne mogu sada trenutno. Evo Fiora se nafidelila lijevo ga Jeko koji je glupo ulti bacio ili ti iskoristio. Pogledajte kako mi koči. Ne mogu da vjerujem stvari. Evo mene u bazu, da vidimo što ćemo uzeti, uzimamo ništa, nemamo za ovaj item koji trebam, uzetam samo jedan eliksir. Bravo Fiora. I Fiora je ubila Eka. Ja, imam skor 6-0, što je dobro. Sad recimo da vidimo možemo li ubiti dolje, da li idem na bot da ovo maknem tu ovaj tower koji je pri kraju ili ne, pitanje sad. Idem dolje, samo da završim, idem dolje i evo, ali evo je tu Lux. Ovo je pošlo mi šteka. Izvinite stvarno ljudi zbog ovoga, znam da ovaj klip niko neće gledati, ja se izvinjavam. Evo i dolje troje i Miss Fortune su ubila jednog. Polajte on. Ja idem, ona stoji u mjestu. Šta je bilo sad? I ljudi, uzeo sam ja kill, iako mi je bagovalo. Ne znam stvarno kako sam uzeo kill. I da vidimo. I need stats. Stvarno nema, ja se neka sam uzeo kill, ali mi je bilo čudno. Zato što mi je bilo lagalo, imao sam neke lagove. Sada samo se ovako se ne može igrati, izvinite ljudi. Mislim da ću ovdje da ovaj prekinem snimanje i da izađem iz igre, stvarno ovako ne mogu igram. Pogledajte samo vi ovaj build Katarine. Attack speed i ovaj revolver. To veze nema sa životom. Ovo prvi put vidim da ova neko ovo spaja kad. Da vidim ovo dolje, ova je slaba. Mogu ih ubiti obe ultijem. Evo vidite ko mi koči. Mislim da ću da ovdje prekinem snimanje, ali ja stvarno ovako ne mogu da igram. Ne mogu da igram ovako. Pogotovo ne dok snimam. A ovo nema nikakve veze sa snimanjem, nego jednostavno mi koči. Evo ova je morala da ovaj baci flash da bi mi utekla. Samo da imam tu još kog. Gdje je Luxona? Bila je ovdje neđe. Okle ona dolje, kako je nisam vidio, to mi je. A bio sam tu dokolo. Nego dobro. Sve u svemu dobro. Ako nastavim prekinut ću snimanje 100%, ali ne mogu da igram oko. I apsolutno me ne zanima, neka budem AFK. To me ne zanima. Maću ga brzo. Pogledajte i taj damage. I to je 9-0, sjajan skor, sjajno. Odlični smo za sad. Evo Veko koji ima dosta AP-a. Ma sad ako im spojimo ovaj ludenek, a nećemo i da se mrnu, jedan neće biti ravan. Ima Katarinu, to što je sjajni item i to baš treba za nju. Odlično je to build. Da vidim, sad ćemo prvom da gađemo. Ajde, pogodi kako, pogledajte. Sladak damage. Čuvan sladak, evo počeo sam i da bagujem. Sweet damage. Desetnula, sjajno. Sjajno. Sada već mogli bi da umrem ovdje. I to je to ljudi, kakva je to brzina. Kakva je to brzina. I have 3000. Imam, pogledajte ovo. Idemo na to, sada ćemo uzeti još. Pa ne znam, možemo ovaj tem, uzet ćemo ovaj eliksir i prodat ćemo Ovo da biuzeli djelazem da to. I to je novih 150 ability powera koje smo dobili sada ovim bekanjem u bazu. Skor 10-0, još malo pa će imati viši skor nego cijeli njihov tim, da vidimo. Volio bi sada da vam napravi pentakill, baš dok snimam. I imam šansu za to, mislim nemam sad neku šansu, ali eto mogao bi. Moglo bi, pošto vidim ovi su slabi su, nemam nijednog ovdje kantera, sem Xinza, ali mislim da on je toliko brz da mi iskanture ulti tako brzo. Ajde. Treba mi ga triple kill, gdje je ovaj? Ja, ubili su ga! Ne. Džabe sam bacio flash, mislim, nisam džabe, ja sam napravio kill, ali sam htio da napravim quadra. Pi! Ajde, bježi, sad trebaš da me ubije. Pi! Nemaj, zajmo u bazu, odmah brzo da se vratimo. Poko toga idemo na mid. Ubili smo si, ubili smo Katarinu sa samo jednim kombom Q, E i duplovo. Sa samo tim kombom smo ubili jadnu Katu koja vezna nema sa životom. Njihova Katarina, pogledajte vi taj build, pa to je pravo. Dim ovdje jedino dobar eko, da mi on ne može ništa, Lux je slaba, evo je Kata dobra, koju bi ubio prva, treća, druga. To je sve što mi treba za nju, da je ubijem. Sada vidimo i Lux, i Lux i Kata. Ovak, zašto mene stanuješ? Pi. Nemam se. Evo, opet što mi šteka, nemoj, molim te, nemoj. Ajde samo da snimim klip. Kome se ja molim uopšte? Internetu se molim. Ajde, ajde. Tako. Sada bude bolje. Lagani double kill. Oh my god. Easy. Stvarno lagani double kill. Ovo ćemo ovdje dužnim ovo. Šteta, htio sam dužnim. Šta je ovo plavo? Sad tam još nije osnovno. Ja, pogledajte vi tima. Prvi kill koji mi je neko uzeo u ovom gameu. Nema veze. Mrdni se, nećemo u bazu, nema, ajmo tu da ćemo. Evo, opet pošlo da mi laga. Ne znam ljudi kako će biti ovaj klip. Ne znam ni hoće li uopšte biti na YouTube-u, ali mnogo mi laga, imam sjajan skor, ali mnogo mi laga. Ona prije šansa za pentu me iznervirala mnogo, mislim, nama je bila quadra, bi ja onda napravio pentu, vjerovatno, evo vidim ovdje, samo da ne kupane, a ubit ću ih svo petoro, evo sam ne mogu. Ovo me mnogo mami da krenem, ali ako me ubiju, odošem iz takovima, ide, nema vezi. Quadra kill! Gdje je penta, molim te, penta kill! Dođi, molim te, please, ne, daj! A penta! I da li je ovo moguće, je li ovo moguće, smo uzeli pentu. Evo ovdje se i moji drugovi oko mene padaju ovdje od smijeha. Kako su mi uzeli pentu, ovo je bruka. Ne, ovo je nemoguće. Ovako neko da mi uzme pentu, a neću igram više lola. Pi, pi, bruka. Sad bi im tu uletio, ubio bi sve da mogu. a me je Marko da mi uleti. Dva taureta su napalo od jedan put. Jao, sad me je dobro, slabio nam je dobro. I sada se pi. Nema vezi. Ali ova penta, ove bruke da su mi uzeli ovo. Sada su mi pali stakovi ljudi. Ali nema vezi, idemo dalje. Ne znam bi ludo Magic Resist, sam vidim od koga, od Eka. Nema se, nećemo uzimati. Možda kasnije, ali stvarno onu pentu su mi uzeli. Bruke. Bruke. Ali nema vezi, ima još prilika da ako napravi pentu u idućem napadu. Ali stvarno ono petoro sam tu bio nasložio. Evo vidimo ove ovdje kripove na topu, evo to će, jesu ovo brzi da uzme. Pogledajte, evo ga ovaj bot, timu 3-5 najgori je on. Pametno vrlo, sam koji ovdje. Tu ima još neko njihov. Mislim da to gledaj, to je bio Eko. Evo je Lux, mora ona da ultra, da živi, nije. Čuti vrej. Čekat ćemo ih ovdje, ima da ih sve lijepo, se čekam i da ih ubijem sve od put. U katu neću diram, u nekoj... Dragona su bacili mi, još nemamo Dragona, ovo je Bruke. Sad ćemo idemo taj koji je bacio barona, što ne barona, Dragona. Idemo baš koji je to ubio, mislim da je to Eko vjerovatno. Ne, nije Eko, možda Xinza, ne znam, možda Bruke. Ne znam, bili uletio ispod. Ovaj gameplay je bio super da mi nije lagovalo. Do duše na početku polaj nisam ni vidio da mi stanovala. Nisam ni vidio da mi stanovala polaj. Sad ću leti možda i saving. Dobro. Živi smo. Nisam bio brz da odmah ultam, nema visi. Imamo 15 stakova, vratili smo se na staro. Mislim, imali smo 20 prije. Idemo sada, uzet ćemo za health. Odnosno, idemo full AP. Slabo imamo health i mogu lako da nas ubiju. Davaj, bok. Kakav je timo glup čovjek. Samo je ove riječi zaslužio mu se kaže, pogledajte ih samo Katarinu, to je taj build od 5. minuta ima takav build. To je ono, baš njoj attack speed treba, static shiver treba da ju uzme još. Evo sada ćemo, evo mi se ih opet ovdje 4 ili 5, ne znam koliko ih je. Pentakill, to je to ljudi, pentakill! Tako se igra, nisam vidio sam napravio kvadru, to je to! Ovo nek se čuje koliko može, pentakill s Katarinom, to je to! GG! Tako se to radi, ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, vidimo se u idućoj epizodi, prijatno! I ovako se igra ljudi, tako se igra, nadam se da ste me dobro čuli ovu partiju, to me sad ih ne zanima. Jeste lagovala li ova penta, ovo je Bruka i sramota, neću sad o tome. Vidimo u sljedećem klipu, ostavite subscribe baran zbog ove pente, ovu ću pentu da isječem i da je posebno objavim na YouTube kanalu mom. Biće ovaj klip za par dana da ga izrenderujem i da ga malo uredim i ljudi vidimo u sljedećem klipu. Do tad pozdrav i čao!